Таатта улууһун Игидэй нэһилиэгэр Ийэҕэ махтал диэн дьоруой ийэлэргэ аналлаах сквер үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһылынна. Бу туһунан биһиги Тааттатааҕы биир идэлээхпит Парасковья Татаринова сиһилии кэпсиир. 11 оҕоҕо күн сирин көрдөрбүт Анастасия Николаевна Лопатина сырдык мөссүөнэ пааматынньыкка үйэтитиллибит. Бу сквери кини улахан кыыһа Анна Владимировна Лопатина көҕүлээн, оҕолор, сиэннэр бары күүстэрин түмэн оҥорбуттар. Хас биирдии сиэннэр бары бэйэлэрин кылааттарын кииллэрэн, хаччынаан уонна бэйэлэрэ кэлэн манна үлэлээн, хамсаан, субботниктаан бу сүрдээх үчүгэй исквери киллэрдибит. Манна биһиги оттон хаамай төһүү дьоннорбутунан предпринимателлэр Виталий Михайлович, Ванда Владимировна Лопатина, Матрена Иван Винокуровтар, Александра Петрова дьиэ кэргэнэ хаамай биһиэхэ оттон төһүү күс буоллулар. Биһиги ийэбит сүрдээх уһулуччулаах биһи дии саныыбыт. Кини наһаа үтүө санаалаах этэ. Бэйэтэ кыра эрдэҕиттэн тулаайах улааппыт буолан, туох баары барытын сатыыр буолан улааппыта. Кини биһитини олох кыра эрдэхпиттэн бу айылҕа отунан, маһынан аһатар этэ. Ону үргэтэ үөрэтэн, тар тоҥорон, сүрдээх үчүгэйдик үрүҥ аһынан араас кымыһыгар, быыппаҕар тиийэ оҥорон кини аһатар этэ. Ону үөрэтэ туос тигэргэ үөрэтэр, сиэлинэн ону-маны хатарга бэйэтэ бу торбостор ин быаларын эрдэттэн хатар, ол онно барытын оҕолорун кыргыттарын үөрэтэн, бу хаамай кини кэрэхсэбиллээҕэ бу кэрэни олох наһаа кэрэхсиир этэ. Ол курдук бу бэйэтэ саат олоппута уонна биһитинэ өрүү этэр этэ. Бу бэйэҕит кэрэни кэрэхсии сылдьыҥ, оту маһа үүннэрэн, бу сибэккини элбэхтик үүннэриҥ диэн аҥардас аһынан оҕуруот эрэ аһынан буолбакка, бу кэрэни сибэккини үүннэрин диэн кини биһитинэ өрүү этэр. Ону таһынан кини бу эрдэттэн оҕолорун үлэлииргэ-хамсыырга бэйэ үлэлээн-хамсаан бэйэ бу кыаҕын тэринэргэ, хаһаайыстыба тэринэргэ үөрэппитэ уонна оттон биһи дьоннорбут аҕабыт Владимир Алексеевич Лопатин бу хас биирдии оҕолоругар дьиэ тутан, уһаайбаларын сүөһүлэри хас биирдэрин сүөһүлээн-астаан, үрдээх үчүгэйдик тэрийэн бу күн сириттэн барбыттара. Сквергэ нэһилиэк биэс дьоруой ийэтэ үйэтитилиннэ. 12 оҕолоох Мария Иванова уонна 11 оҕолоох Мария Аргунова бу дьоро күҥҥэ истиҥ тылынан чиэстэннилэр. Оттон бу искибиэр тутуллубутугар наһаа үчүгэй аймахтарбар улахан махтал буоллун. Бэйэм оттон 12 оҕол 11 12 оҕолоохпун онтон биир оҕом уох буолбута, биир оҕом армияҕа сылдьар уонна аҕала бары ыаллар, хос сиэн бөҕө буолнайда. Ото бу аймахтарбар улахан махтал буоллун, кинилэр маннык искибиэр оҥороннор биһигини үйэтиппиттэригэр Улахан-улахан махтал буолла сиргэ тиийэ бокулуон. Мен уон иитимньи кыыспыныын уон икки оҕолоохпун аҕыһа уол иитимньи кыыстыын түөрт кыыс бары ыаллар тоһорохторо барбыттара ууга былдьана уонна оҕолорум наһаа үчүгэйдэр бары эйэлээхтэр, бэйэ-бэйэлэрин көмөлөсүһэллэр, эн-мин диэн сэлээннэспэттэр, хаамай үөрэрим онно баар. Уонна кинилэргэ махтаныам этэ оҕолорбор, миигин наһаа үчүгэйдик көрө-истэ, үөттэ-көтүтэ сылдьалларыгар махтанабын. Эдэр ыаллар оҕолонуохтарын Баҕарабын дьиҥинэн, элбэх оҕо туох да куһаҕаны оҥорбот, барыта үчүгэйи оҥоро сатыыллар, диэннэрэ тоннуктар эмиэ. Улахан дьиэ кэргэн ийэтэ оҕолорун киһи-хара оҥорор туһугар үгүс сыратын-сылбатын барыыр. Бу орто дойдуга оҕоттон ордук баай киниэхэ суох. Ыал аҕа баһылыгынаан ыарахаттартан чаҕыйбакка, сарын-сарыннарыттан өйөнсөн, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэн, күҥҥэ көрдөрбүт көмүс чыычаахтарын олох киэҥ аартыгар үктэннэрэллэрэ сирдээҕи дьол буоллаҕа. Бу дьоһун тэрээһиҥҥэ дьоруой ийэлэр эдэр ыалларга оҕону-урууну тэнитэн, бөҕө тирэхтээх дьиэ кэргэни төрүттүүллэригэр баҕа санааларын тиэртилэр. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Тааттатааҕы биир идэлээхпитигэр Парасковья Татариноваҕа махтанабыт.